السلام عليكم ورحمة الله تعالى جميعا وبركاته. Aden isa a tudtul sa kinambalatemua ni Iblis silan kanu Musa alaihi salam. Nalabit i Imam Suyuti sia kanu kitab nin a Ad-Durrul Manthur, kani Ibni Abi Dunya sia kanu Makayidu Shaytan. Nakabpun kani Ibnu Umar sa pidtalu nin na nakambalatemua si Iblis silan kani Musa. Sa ya pidtalu ni Iblis, "O ya Musa, seka ba nan," tigin, "i pinataya nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu nakambitiala nengka sekanin sa kinambitiala a dala ampis nin. Na amaika," tigin, "ya ku pakaidsa na amaika edtaubat aku, na ngintu," tigin, "aden pun salaki," tigin, "i taubat na mapakay i nia ba a mapangeni nengka kanu Kadenan ka, Musa alaihi salam?" Tig i Musa, "Uway," tigin, "ipangeni ku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i makadtaubat ka." Taman sa pakaganen ta su tudtul na nakambalingan si Musa ka nakapagilaya silan baluman kanu Iblis. Na ya pidtalu nu Musa, "Iblis, na ya nakasugu, ya nakapaliugat salka, ya nakasugu salka, na bagu ka makadtaubat na kasugidan nengka muna su kubur ni Adam alaihi salam. Entu na makadtaubat ka. Ulian entu na makadtaubat ka." Ya nadtalu nu Iblis sabap sa kanu kapemamasla nin. Sabap kanu kapemamasla nin na tigin sia, "Lam asjud lahu hayyan, asjud lahu maytan." Da ku benal, tigin, sekanin sugiudi kanu bibiag pan sekanin na saguna ku pan sugiudan na minatay den. Ugaid, tigin Musa, na banginsukuran aku kanu kinapangeni nengka kanu Allah Ta'ala sa idsa ku antu na initumnay nengka intu. Na bagu ta, tigin, ganatay na aden mambu makapanutum aku salka. Sa nia ba, telu timan ba nia makapanutum aku salka na edsanggilai ka i nia ba ka sia ku nengka ba gatun. Edsanggilai ka i nia ba, Musa, ka sia ku nengka ba gatun. Ya ikaisa na, "Udhkurni hina taghdab, fa inni ajri minka majrad dam." Tademi aku nengka kanu kutika, kanu timpu a galipunget ka. Ka saki na sia ku bagukit kanu bagukitan nu lugu. Na endaw den i kagalipunget nengka na manasat kami den, taman sa di ka den makakilala, na makandupang ka den atawa ka makanggula ka den sa di mapia, sabap kanu kabanasat ami. Ya ikadua, Musa, na "Udhkurni hina talqa zahf, fa inni ati ibna Adam hina yalqa zahf, fa adhkuruhu waladuhu wa zawjatuhu hatta yuwalli." Tademi aku nengka, Musa, kanu timpu a kapag-close fight u kapembunua. Amaika makadsenggata den su kapembunua na ipatadem ku salkanin, ipatadem ku salka su wata nengka endu su kaluma nengka taman sa makaatras ka. Na ya ikatelu, Musa, na tademi aku nengka kanu kadsanggila nengka, "Wa iyyaka an tujalisa imra'atan laysat bidhati mahramin, fa inni rasuluha ilaika wa rasuluka ilaiha." Edsanggilai ka benal, Musa, i makapagagayan ka sa babay a da salkanin i mahram. Da salkanin i manga mahram, kagina saki i gabaluy a rasul, pedsasat salkanin salka, endu pedsasaten ku mambu seka salkanin. Taman sa makandupang kanu, makanggula kanu sa di mapia. Na nia ba, Musa, telu timan ba nia kagalipunget kagkalipunget endu kapalaguy kanu kuntra, endu kapagagayana kanu manga babay. Na sia kami ba Musa bedsasat. Na dianggilai ka i nia ba ka endu ka di makanggula kanu manga kadusan. Nia na kuayan tanu sa pangagi i nia a tudtulan. Wallahu a'lam. Aden kaped a kadtalu na nia na manga tudtul a Israiliyat, wallahu a'lam. Ugaid na nalabit bun ni Ibnu Asakir sa kanu sanad nin, endu si Ghazali, endu nalabit bun ni Ibnul Jauzi fi Talbisil Iblis, sa kanu kitab nin a Talbisul Iblis. Ugaid na ya shahid sia nia na kadsanggila atawa ka kanu nia ba a telu timan a kagkalipunget, kadsanggila sa makagkalipunget ka endu makapalaguy ka kanu timpu a close fight su kapembunua. Endu kambisa-bisa nengka kanu babay. Na nia ba a manga telu timan a nia a bitiala na pinaingatan bun salkitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu manga hadis nin a sahiha. Na sia bu ba taman, gapanganay ku i kakuayan tanu nia saguna-guna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala jami'an.